Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu teratur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan bagi kita sebarataan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Wa hukiya annahu kanat Rabi'atun bintu Ismail Asyamiyatu nisbatun ila Syam imra'ata Abil Husain Ahmad ibn Abil Hawari min ahli Dimashq. Wa kana Junaid yaqul Ahmad ibn Abil Hawari raihanatu Syam tut'imu at-ta'ama at-tayyiba ay al-mustalad wa tutayyibuhu ay tatmahuhu bitibi wa taqulu lahu ay li Syekh Ahmad idhab binashatika ay bi khiffatika wa isra'ika wa quwwatika ila ahlik wa zawjatik. Wa kana lahu imra'atun ghayruha ay rabi'ah ay kana lahu thalathu niswah ghayruha. Diceritakan ada seorang wanita solehah bernama Rabi'ah Asyamiyah. Lain pulang lawan Rabi'atul Adawiyah, lain lagi nih. Tapi sama ngarannya Rabi'ah. Rabi'ah binti Ismail Asyamiyah. Yang mana si Din ini istri dari Imam Ahmad bin Abil Hawari, salah seorang ulama sholihin di Damaskus. Bahkan Imam Al-Junaid memuji akan Imam Ahmad bin Abil Hawari. Karena Junaid yaqul Ahmad ibn Abil Hawari raihanatu Syam. Ujar Imam Junaid, Ahmad bin Abil Hawari ini ibarat bunganya negeri Syam. Artinya hiasan bagi negeri Syam. Istri dari Imam Ahmad ini tadi bernama Rabi'ah binti Ismail. Sang istri ini termasuk kebiasaannya memberi makan suami dengan makanan-makanan yang nyaman. Artinya Rabi'ah selaku istri memasakkan makanan yang nyaman, yang lezat, gesan disuguhkan pada sang suami ini. Bahkan diberi aroma yang wangi, aroma yang nyaman dicium masakan tadi. Lalu setelah tungtung sang suami makan, Rabi'ah ini selaku istri berkata pada suami, idhab binashatika wa quwwatika ila ahlika wa zawjatika. Silahkan pian kalau sudah kenyang, ada energi kuat, datangi aja bini pian yang lain. Silakan pian datangi istri pian yang lain. Paham lah pian maksudnya? Artinya Rabi'ah binti Ismail ini wanita yang bujur-bujur solehah. Kada cemburu ketika mana sang suami berisi bini yang lain. Karena disebut di sini kana lahu imra'atun ghairuha ay Rabi'ah ay kana lahu thalathu niswah. Ahmad bin Abil Hawari ini berisi istri 3.
Salah satunya adalah Rabi'ah binti Ismail. Dan disebut Rabi'ah ini istri pertama. Lalu ada lagi istri kedua, istri ketiga. Sang istri pertama ini setelah tuntung memasak, nyaman masakan, dimakani laki, kanjang laki. Lalu dengan lembutnya mempersilakan, silakan pian kalau hendak bermalam di bini pian yang lain. Silahkan gitu. Idhab binasyatika. Nah kayak inilah wanita solehah di zaman bahari. Ini ada tapi problem, kada tapi mempermasalahkan ketika suaminya bisi bini pulang. Wah ini bang, perang dunia 3. Wah mulai. Intinya hal semacam ini kita baca aja, jangan dipraktekkan. Ada awak di zaman ini. Amun kada kuat mental, lucuk. Bakal ahian ujungnya. Malah mudaratnya lebih banyak daripada manfaat begini pulang zaman ini. Mudaratnya artinya kerugiannya daripada manfaatnya lebih banyak kerugiannya untuk kelas-kelas kita. Tapi kelas-kelas yang mampu duitnya banyak, nang bininya tercukupi aja, kada sampai telantar bini tuha, silahkan. Nang bini tuhanya juga hatinya riang gembira, yang penting tiap bulan 5 juta aja. Ibarat tuh, anak pada telantar, oke, kelas kita, amun kelas kita nih, hendak nang itu. Sawat telantar anak bini dari istri pertama, paraya mudaratnya tuh, aduh sah. Jangan cobaan kisah-kisah anak berbini 2, berbini 3, amun kada ada duitnya. Karena nafkah itu wajib. Kisah ini sekedar menggambarkan kayak apa wanita solehah bahri ketika mana sang suami balaki bebini pulang, inya kada amuk, bahkan memakani, menganyangi, memberi energi. Sekira dipakai energi ini gasan suami menggauli istri yang lain. Wah, sampai kayak itunya tuh. Wa kanat Rabi'atu hadhihi tushbihu fi ahli Syam Rabi'at al-Adawiyah bil Basrah. Rabi'ah binti Ismail ini disebut mirip karakternya, kesolehahannya mirip dengan Rabi'ah Adawiyah yang di Basrah Irak. Jadi di negeri Syam ada Rabi'ah binti Ismail, di daerah Basrah Irak ada Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah sama Arabnya. Di dua adalah Rabi'ah. Rabi'ah dia orang Banjar. Pada pembacaan yang bujuk Rabi'ah. Wa kanat ay Rabi'atu hadi idza kana ba'da salatil isya tatayyabat ay ista'malat at-tib wa labisat thiyabaha ay allati lil mubasharati. Wa atat ila firashihi ay Syekh Ahmad faqalat alaka hajatun fi nafsi bil mubasharah am la fa in kanat lahu hajatun kanat ma'ahu ila an yarda anha wa illa takun lahu hajah naza'at thiyabaha allati kanat 'alayha wa hiya akharu thiyab wa labisat thiyaban akhar lil ibadah. Wantasobat ay thabatat fi musallaha hatta tusbih ay tadkhul fi sabah. Rabi'ah binti Ismail ini apabila setelah tuntung salat isya di malam hari dalam rumah, sidin pasti memakai wewangian imbas sembahyang isya malam nih. Pasti Rabi'ah binti Ismail sidin memakai wewangian harum awak semerbak. Wala bisat thiyabaha ay allati lil mubasyarah. Setelah harum seawakan, sidin memakai baju khusus gesan berhubungan dengan suami. Nah, jadi zaman salaf bahari, mohon maaf nih dibuka sedikit walau ada kanakan. Ketika berhubungan badan tuh kadang kayak kucing, kadang bebajuan.
Kucing adalah bebajuannya. Nang betina nang jantan. Orang-orang soleh bari ketika berhubungan badan itu pasti ada penutup selembar kain kah di awal atau pakai selimut. Jadi kadang sampai nang telanjang bulat tuh ada. Dan ini dianjurkan di dalam berhubungan badan. Amun kawat tuh. Ada pakaian-pakaian khusus yang ujar bahasa gitu tuh pakaian dinas. Nah itu menutupi sebagian awak ketika berhubungan badan dan itu sunnah dianjurkan gitu tuh. Bukan tajarrud telanjang total ada ketika berhubungan badan. Nah Rabi'ah binti Ismail berisi pakaian yang gesan khusus dengan suami itu. Sudah wangi pakai sidin baju tadi. Setelah dipakai baju tadi diparaki sang suami yang lagi berabah. Lalu berucap dengan lembut Rabi'ah ini, fa in kanat lahu hajah kanat ma'ah wa atat ila firashihi, lalu datang ke kasur suami, faqalat dan berkata, Rabi'ah ini berpandir, alaka hajah, wahai suami ulun, lagi hendakkah pian gitu bahasa kita, alaka hajah, ada hajat kada pian lawan ulun, artinya malam ini ulun dipakai kada bahasanya tuh. Malam ini kayak apa? Dipakai kada ulun, silahkan gitu nah. Menawari, nang bini ini menawari. Kada salang disenggol dong, kada sah. Bukan nang laki, nang meminta kada. Kebanyakan kan gitu, kalau senggol dong, hanya paham biniannya. Kadang sudah digawil-gawil, marango. Lalu kusut kepala latihannya. Ini gak ada wanita soleha itu menawarkan diri. Tuntung Mbak Isya pakai baju dinas wangi lalu ucap alaka hajah. Hendak kadabian. Kayak apa malam ini? Mempersilahkan. Apabila ternyata sang suami memang ada hajat, artinya lagi mau malam ini, lagi hendak, maka Rabi'ah itu akan menemani sampai tuntung hajat sang suami. Setuntung-tuntungnya. Tapi kalau jar suami kada malam ini ulun hendak istirahat. Ulun uyuh malam ini. Esok-esok aja. Atau jar orang dua ulun panat habis menatak halaban. Kena esok-esok aja. Panat menurih setengah harian lah. Kena gin. Kalau jawaban suami kada hendak, akhirnya baju yang khusus berhubungan tadi dipacu sidin, lalu diganti dengan baju khusus ibadah. Dan sidin pun tulang ke tempat ibadah sidin. Jadi di rumah sidin tuh ada semacam tempat sembahyang khusus. Lalu sholat di situ sampai masuk waktu subuh. Suaminya pun guring. Nah ini Rabi'ah binti Ismail. Wanita salihah yang luar biasa. Intasobat aitabatat, berdiri sidin sepanjang malam ibadah sampai subuh kalau suaminya kada ada hajat lawan sidin. Apa pelajaran pentingnya? Pelajaran pentingnya dicontohkan oleh Rabi'ah binti Ismail, jangan menghadang suami bepadah di malam hari. Jangan menghadang suami yang menggawil. Yang terbaik adalah istri yang berucap baduhulu, pian hendakkah malam ini? Kayak apa malam ini? Ulun siap kai, silahkan. Tapi pula sebagai suami kita harus paham-paham juga kondisi istri kita. Kalau banakan halus, baharaguan menjagai anaknya sepanjang hari keuyuhan. Nah ini kita sebagai suami jangan menuntut hak malam. Aku lagi hendak mah. Ini tuh setengah hari baharaguan, menggendong anak rewel nangis, awaknya ladar dan yang lain. Malam kita pulang hendak jatah, panat binian tuh kada robot. Manusia juga. Kita yang harus paham sebagai lakian. Jangan pintar-pintar menuntut
memahami kada bisa. Kada boleh juga sebagai laki gitu. Harus ada tafahum, saling memahami. Wa kanat hiya ay Rabi'atu bintu Ismail da'at ibna Abil Hawari ila tazawuj biha. Nah, ini cerita tentang pernikahan Rabi'ah binti Ismail ini dengan Ahmad bin Abil Hawari. Jadi dikisahkan Ahmad bin Abil Hawari ini tadinya Sidin tuh memilih hidup membujang seumur hidup. Kenapa? Karena Sidin lebih fokus ibadah, ilmu ibadah. Lakiannya kayak itu, Ahmad bin Abil Hawari. Sedangkan Rabi'ah binti Ismail janda. Pernah kawin lalu meninggal suaminya. Sedangkan Ahmad bin Abil Hawari ini bujangan. Tapi memilih ibadah, ibadah aja, menuntut ilmu terus. Rabi'ah binti Ismail inilah yang meminta kepada Ahmad bin Abil Hawari untuk mengawininya. Li'annahu ay asya kana laha ay Rabi'ah zawjun qablahu ay Ahmad bin Abil Hawari fama tazawjul awal anha ay Rabi'ah wa warathat minhu ay zawj malan jazilan. Jadi Rabi'ah binti Ismail ini pernah kawin sebelumnya dengan seorang laki-laki. Ketika kawin dengan laki-laki ini, meninggal sang suami. Sedangkan ketika meninggal, menyisakan harta yang banyak banget. Lalu mewarisi harta yang banyak itu, Rabi'ah ini, binti Ismail. Jadi, janda yang sugih waktu itu. Kemudian, Rabi'ah ini melihat ada sosok Ahmad bin Abil Hawari, orang yang alim, soleh, bertakwa, ibadah luar biasa. Fa'aradat ay Rabi'atu min ibni Abil Hawari an yatasadda ay yatawajjah li infaq dzalika mal ala ahli din wa khair fi it'amin wa nahwi. Lalu tujuan Rabi'ah meminta agar Ahmad mengawini Sidin supaya harta yang diwarisi Rabi'ah ini kawan dipakai Ahmad bin Abil Hawari. Gesan kebaikan-kebaikan agama, gesan memakan orang banyak, gesan mengongkosi para ulama dalam menuntut ilmu dan kebaikan. Misal, li'anna rajul awfaq ay aslah lidzalik. Karena dilihat oleh Rabi'ah binti Ismail, Ahmad bin Abil Hawari cocok. Orangnya amanah, kalau banyak duit kada dipakai bahura-hura tapi dibagi untuk kebaikan. Wal mar'atu aqwam ay aqdaru bihi bidzalikal infaq. Falidzalika ay al-gharad al-madhkur da'atu bi an yatazawwaja biha rahmatullah alaihima. Lalu akhirnya Rabi'ah binti Ismail mengajak supaya Ahmad bin Abil Hawari mau mengawininya. Wa kana Ahmad awalan kariha tazawwuj lamma khatabathu Rabi'atun lima kana fihi min ibadah. Tadinya Ahmad bin Abil Hawari menolak, kada hendak mengawini Rabi'ah binti Ismail, lebih memilih hidup membujang aja. Wa qala laha, bahkan pernah berucap Ahmad nih pada Rabi'ah ketika menolak itu, wallahi demi Allah bil Ahmad, mali himmatun fin nisa, ulun ni kadada semangat terhadap bebinian. Artinya ulun ni kadada semangat hendak kawin kadada. Lisyughli bihali, karena ulun sibuk dengan keadaan ulun, ibadah ilmu. Kadada lalu kehendak lawan binian. Kayak itu. Faqalat, lalu Rabi'ah menjawab, inni la ashghalu bihali minka. Inni la ashghalu bihali minka wa mali syahwah. Walakin warithtu malan jazilan min zawji. Ujar Rabi'ah, aku pun lebih sibuk juga dengan keadaanku dibanding pian. Dan ulun tujuannya menikah lawan pian bukan karena syahwat, tapi ulun ini mewarisi harta yang banyak dari suami ulun yang meninggal. Fa'aratu an tunfiqahu ala ikhwanik wa a'rifu bika as-salihin. Yang ulun maui ketika ulun kawin lawan pian, agar pian memakai harta ulun yang banyak, pian infakkan pada saudara-saudara pian.
dan agar ulun mengenal orang-orang soleh melalui pian sebagai suami nang alim gitu. Ujar Rabi'ah, kada syahwat kada, tapi supaya pian pakai harta ulun dan ulun kawa juga mengenal orang-orang soleh melalui pian. Fayakunu li tariqun ila Allah Ta'ala, sehingga pernikahan ini menjadi jalan bagi ulun menuju Allah. Jadi menikahnya bukan karena syahwat, tapi untuk menuju Allah, memudahkan menyamani jalan menuju Allah. Saya kira kawan menimba ilmu dari suami gitu. Adalah nang itu akhir ini. Nang kawin bukan karena syahwat. Lucut menjalani nang itu. Faqala, lalu jar Ahmad bin Abil Hawari, hatta asta'dina ustazi. Hadang aku berizin lawan guru ulun dulu. Ujar Ahmad bin Abil Hawari. Faraja'a ila Abi Sulaiman ad-Darani. Lalu Ahmad bin Abil Hawari datang pada gurunya yang bernama Abu Sulaiman ad-Darani. Qala wa kana yanhani 'an at-tazawwuj. Tadinya sang guru pun melarang muridnya jangan kawin. Wa yaqul ma tazawwaja ahadun min ashabi illa ta'ayyar. Ujar sang guru, tidaklah ada dari kawan-kawanku atau murid-muridku menikah mengecualikan inya malah bertambah aibnya, malah berusak kayak itu nah. Ta'ayyar. Tadinya kayak itu sang guru nih memberi wanti-wanti pada muridnya, kalau kawan jangan menikah karena kebanyakan yang menikah malah berusak, ujar sang guru. Makanya sang murid kada mau kawin ketika tadi dibawahi kawin oleh Rabi'ah binti Ismail nang sudi. Falamma sami'a Abu Sulaiman kalamaha. Tapi ketika Ahmad berkisah bahwasanya perempuan ini hendak lawan ulun bukan karena syahwat tapi hartanya banyak. Inya hendak memberi harta itu gesan ulun agar ulun gunakan dalam kebaikan dan agar inya kau belajar ilmu lawan ulun, bisa mengenal orang-orang soleh melalui ulun, sehingga menjadi jalannya menuju Allah. Mendengar ucapan ini, sang guru mengucap, qala li ibni Abil Hawari, tazawwaj biha fa innaha waliyah. Kawini perempuan itu. Sesungguhnya itu perempuan seorang waliyah. Wali perempuan itu. Wa akhbarun nisa as-salihat fi zamani salaf ay al-mutaqaddimin min amsali dzalik katsira. Dan cerita-cerita tentang wanita-wanita salihah yang mirip-mirip dengan yang tadi dikisahkan banyak benar dari zaman-zaman salaf soleh bahari. Jadi wanita-wanita salihah zaman bahari itu banyak. Rabi'ah al-Adawiyah dari Basra Irak luar biasa. Rabi'ah binti Ismail dari negeri Syam luar biasa. Dan banyak lagi, bahkan ada kitab-kitab khusus di kalangan ulama yang mengisahkan gambaran-gambaran wanita solehah zaman dahulu. Yang mungkin bisa dikata zaman wahini mencari yang mirip-mirip karakternya dengan wanita solehah zaman bahari itu ngalih banar. Nah, kayak mencari jarum ditumpukan jerami. Wah, pahamlah kata-kata itu biar. Mencari jarum ditumpukan jerami. Tahulah jerami? Ilalang. Yang ada jarum jahit kena sebuting timbai ke ilalang, cari dapat kada? Bisa dapat tapi lawas. Nah, kayak itu mencari zaman ini wanita solehah nang kaya nang dikisah-kisah tadi. Lucut. Tapi pula kita sebagai lakian kalau kepengen dapat wanita solehah, kita nih nang bujangan khususnya hendak dapat wanita solehah nang taat ibadah dan semacamnya, pantas kada kita dapat wanita nang itu. Kitanya dulu bujuri diri kita kayak itu. Kitanya kayak apa? Caramin tuh dipakai di rumah. Sembahyang kita, zikir kita, sholawat kita kayak apa? Jangan memaksa tuh, dengarlah pian lawan bini di rumah. Kayak itu wanita solehah tuh kayak itu menawari berdahulu. Nah, ikamnya kayak apa? Jadi manu bini seorang nih. Dibalas bini baca ramin pian. Pian bang nah kayak Imam Ahmad bin Abil Hawari lah jiwanya. Nang tujuan menikah awal bukan karena syahwat.
pian hanyar betatai belum guring lawan ulun begawil-gawil sudah. Jauh banget. Nah, kayak penjawab. Biniannya nih sama. Hendak dapat suami yang alim, soleh, sugih. Kayak Nabi Sulaiman mengkawa sudah Nabi, soleh, sugih, pulang. Biniannya nih bercita-cita kadang. Kadang ada juga malah kata-kata di TikTok. Hendak dapat suami soleh, alim, sugih, pulang, tampan kayak Nabi Sulaiman. Nang bapak ini bicara memang. Sudah kan mirip kayak Ratu Bilqis tuh. Yang kaya raya, taat, salehah ketika memeluk Islam. Jadi harus tahu diri gitu. Nah, sedikit kita membaca apa yang di kitab Ihya Ulumuddin. Ini khususnya di lakian, karena menurut ulun ini penting dibaca. Di luar kitab, tapi kalau pian anak mencatat silahkan, karena bagus. Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin Sidin, yang mana kitab Ihya Ulumuddin ini jangan ditakuni lagi tentang luar biasanya isinya. Wali-wali itu sangat menganjurkan agar kita banyak-banyak membaca kitab Ihya Ulumuddin. Bahkan seorang wali di Tarim, Imam Ali bin Abi Bakar Sakran, itu pernah berucap, tidaklah orang kafir itu mencoba membaca kitab Ihya, mengecualikan bisa jadi masuk Islam kayaknya berkat kitab Ihya. Saking ada sir rahasianya kitab Ihya Ulumuddin itu. Nah, di dalam Ihya ada nasihat dari Imam Ghazali, Gasan Lalakian. Tentang apa? Jangan nikahi 6 macam perempuan yang seperti ini, Jersiden. Jadi jangan nikahi 6 macam perempuan yang seperti ini. Ada 6 perempuan, 6 karakter beginian yang kalau kawa jangan pian kawin lawannya. Kenapa? Mudaratnya lebih banyak daripada manfaat mengawini binian kayak itu. Qala ba'dul Arab, ujar Imam Al-Ghazali, sebagian cendekiawan daripada Arab itu berkata, la tankihu minan nisa sittatan, jangan engkau kawini 6 macam perempuan. La annanatan wala mannanatan wala hannanatan wala tankihu haddaqatan wala barraqatan wala shaddaqatan. 6 perempuan tadi, annana, mannana, hannana. Kemudian haddaqah, barraqah, shaddaqah. Apa aja yang dimaksud dengan 6 ini? Yang pertama, anana. Annana. Perempuan pertama yang jangan dinikahi, ujar Imam Al-Ghazali, al-annana fahiya allati tukthirul anina wa tashakki wa ta'sib ra'saha kulla sa'atin. Perempuan yang banyak merintih kesakitan. Perempuan yang mimradah, katujuh garing, mohon maaf. Sakit terus, garing terus. Pian sebelum menikah ada bebinian yang memang penggaringan, sakit terus. Kalau kawan jangan dinikahi. Annana merintih harusnya. Aduh sakit. Digawil oleh anak laki. Aduh sakit. Siapa hendak produksi? Ya. Taksib ra'sah kulla sa'ah. Kepalanya diikat terus. Wah, sakit kepala aku, aduh, sakit. Terkadang itu sandiwara. Minta kasihani kadang. Aduh, sakit. Fa nikahul mimrada au nikahul mutamarida la khaira fi. Menikahi babinian yang ketujuh sakit, ketujuh garing, atau ketujuh pura-pura garing, la khaira fi. Kada ada kebaikan di dalamnya. Malah mudarat bagi kita. Dari awal sudah tahu jangan. Yang kedua, al-mannanah.
Perempuan kedua yang jangan dinikahi jar Imam Al-Ghazali, al-mannanah allati tamunnu ala zawjiha. Perempuan yang ketujuh mengungkit-ungkit jasanya di hadapan suami. Al-mannanah, jangan nikahi perempuan al-mannanah. Siapa mannanah? Allati tamunnu ala zawjiha. Perempuan yang ketujuh mengungkit jasanya di hadapan suami. Pian kae jaka kada ulun, kada sesugih ini hidup pian. Mau ucapi gitu. Pian tuh hidup lawan abah ulun. Jadi mengungkit-ungkit kebaikan inya, kebaikan abahnya, kebaikan mintuhan yang laki. Jaka kada abah ulun pian ini kada terkenal. Kada dijauhiakan orang, kada sebesar ini pian rezeki. Jaka kada abah ulun tahu diri, pang pian lawan abah lawan ulun itu mengungkit jasanya. Pian bahari malamar ulun modal 3 juta wara, untung diterima abah ulun. Wah ini nyaman kalau pian. Nah itu mengungkit jasa. Binian yang ketujuh mengungkit-ungkit jasa itu kada baik. Mannanah dalam bahasa Arab. Tapi pula sebagai suami kita harus tahu diri. Kalau kita ini memang ternyata banyak dibantu mintuha, tahu diri dong, bujur-bujur jagai anak sidin, anak mintuha, bini kita tuh. Jaga perasaannya, jangan sakiti. Jangan kada mintuha, kada hidup ikam gitu. Kada rezeki kada lancar, nang membuka mata pencaharian mintuha, mencari akan gawian ibarat. Nah kita sebagai suami harus tahu diri. Salah memang kalau istri berucap jangan kada abah ulun pian nih, salah itu mengungkit kebaikan. Tapi kitanya sebagai lakian harus sadar diri. Kalau sudah sadar kalau kada mintuha kita di kada senyaman ini, maka hormati anak sidin, jaga anak sidin. Nih kada hidup dari awal lawan mintuha, sudah gana rezeki, babini bahasa pulang, sakit hati anak mintuha tadi. Nah itu ada tahu diri lakian gitu. Memang kalau nang bini tuha berucap jangan ada abah ulun pian ini kada kayak ini, salah gitu. Tapi kitanya juga harus paham situasi. Paham? Nah itu perempuan kedua nang kada baik dinikahi, mannanah. Yang ketujuh mengungkit jasanya. Yang ketiga al-hannanah. Perempuan nang ketujuh merindu. Allati ta'illu ila zawjin akhar aw waladiha min zawjin akhar. Jangan nikahi perempuan yang ketiga, perempuan yang ketujuh merindu. Maksudnya kayak apa merindu? Merindukan suaminya yang terdahulu. Pian mengawini janda, mohon maaf. Janda ini bahari belaki. Ketika belaki anggap meninggal suaminya. Tapi cinta mati dah binian ini lawan yang laki pertama. Ingat merindukan terus lawan suami pertamanya. Pokoknya sedikit-sedikit dikisahkan tentang suaminya dahulu. Sampai menangis berkucuran mata mengingat lakinya yang dahulu. Jangan dikawini. Maaf, biar masuk ke situ. Minik kepala biar. Malam maigau guring di ranjang lan kita. Disambutnya ngaran lakinya yang udah dahulu. Kadalah sakit hati dia. Jangan, ini yang jadi Imam Ghazali tadi, tahinnu ila zawjiha al-awwal. Merindu pada suaminya pertama terus. Itu terus di pemuntungannya dikisahkan. Suami ulun pertama tuh lembut pandirannya. Lagi berpandiran nih lawan laki yang kedua. Makanan nang dikisahkan suami pertama. Laki ulun dahulu tuh kaai umai, janggutnya tuh menawan, tipis-tipis menggemaskan. Laki yang ada brewok, tersinggung nya. Laki ulun yang pertama tuh putih, orang yang beda sih. Laki yang ada hirang, kayak pegawaian mencari halaban. Nah binian yang ini hannanah, merindu pada suaminya terdahulu. Jangan dikawini. Minik balabian gim di orang Banjarmasin. Atau merindu kepada anaknya dari suami terdahulu. Janda ini bisa anak sudah.
fokusnya, pikirannya anaknya itu tadi. Anaknya dari suami terdahulu, rindu kayak apa anakku nasibnya, pikirannya anaknya terdahulu terusnya, kayak apa menggaduhinya, kayak apa. Kada terpikir lagi melayani suami nang hajar, jangan dikawin, ninik kepalanya. Nya kada tapi peduli lawan pian, yang pikirannya anaknya aja. Nah, itu. Yang keempat, perempuan jar Imam Ghazali kada bagus dikawini al-haddaqah allati tarmi ila kulli syai'in bihadaqatiha fatashtahihi wa tukallifu zawj shira'ah. Yang keempat, perempuan yang kada baik dinikahi al-haddaqah, yang ketujuh beitih-itih dengan matanya. Maksudnya kayak apa beitih-itih? Melihati benda-benda yang dijual orang dengan hadaqatih, dengan matanya. Hadaqah itu bola mata yang hiram itu. Hadaqah. Watashtahi, lalu ketujuh, kepingin menungkari. Lalu akhirnya memaksa suami menungkari apa yang dilihatnya. Artinya wanita keempat yang kada baik dinikahi, yang mudah tergoda dengan barang-barang yang dilihatnya. Melihat orang berjualan baju anyar, Anda tukarakan, pian mu kada menukarakan, kada ulun beri jatah malam ini. Mancam lawan lagi. Melihat orang sandal anyar, tukarakan, ulun hendak jua, mun kada pian tukarakan, pian ulun kada pandiri selama seminggu. Tukarannya haddaqah. Apa yang dilihat dihendaki, suami dipaksa nukarakan. Kadang mengerti suami ini lagi menabung, uyuh becari, apa aja dihendaki, nang dilihat dihendaki. Pokoknya harus ditukar, mau kada sarik. Bini yang nang itu, jangan dikawini. Gim dia. Gim, pusing kepala. Yang kelima, barakah. Nah, barakah ini supaya singkat aja, perempuan yang hari-hari takunu tulan nahar fi tasqili wajhiha wa tazyinihi liyakuna wajhuha bariqah muhassalin bisun'i. Perempuan kelima yang kada baik dinikahi barakah. Siapa barakah? Yang saban hari berdandan terus di muka caramin. Berdandan terus. Apa yang didandani? Muha. Karena kaning dikarik. Kadang kaning lagi loh. Diolah seorang ke kaningan. Kadang menggambar kaning 3 jam. Kepanjangan hapus. Nang model Jepang aja kan sedikit. Kayaknya bungaser. Dia caramin pulang 3 jam. Hanya sebelah kanan kaning, belum nang kiri. Sebenarnya malah kaning sendiri hukumnya haram dikatakan. Hal boleh. Itu merubah apa yang sudah jadi ketentuan Allah. Lain hanya kalau ada cacat. Ini kan dari lahir baik-baik aja normal. Dilarang kaning tadi, diulah seorang. Itu sama halnya kadang menerima apa yang sudah ditakdirkan Allah. Mun kaningnya berbentuk yang kayak sayap burung, biar ya sayap burung. Jangan diubah-ubah tuh, dilarap, digambar surat. Hari-hari dicaramin, diudak. Ini bulu mata dilentik-lentiki. Pupu, foundation, pokoknya 2-3 jam dicaramin terus. Binian kayak itu jangan dikawin. Kenapa? Hari-hari nukar make up, nukar foundation, nukar krim ini, krim malam, krim sore, krim siang, krim-kriman. Belum lagi kena lipstiknya, gincuknya, ada gincuk nang merah marun, merah pink. Ngapa kabinnya nih? Mau kita lakian habang ya habang Mun binian tuh ada habang A, habang B, habang C, habang D. Mun kita lakian habang ya habang dah. Nya merah marun, merah pink, merah plok. Ngapa ada paham lu? Hari-hari dicaramin, tuh artinya barakah.
jangan dikawini binian kayak itu. Mau amunnya sudah bedandan, kadang nalaki kada pinan dulu lagi. Ini bujur kabiniku nih. Saking ubahnya muha. Barokah. Fokusnya muha terus. Jangan. Bagus membersihi wajah, tapi secukupnya. Jangan sampai 2-3 jam. Ini yang kadang nang lucu lah. Nang lucu, mohon maaf benar. Acara pengantinan. Pengantinan tuh pagi kan, hari Ahad biasanya. Mulai jam 8, berakhir jam 12 kadang. Tapi kalau binian bermake up, pian tahulah lakian. Jam 5 subuh sudah bermake up bukan gitu. Kadang ada yang jam 3 antri. Karena tukang make upnya siko. Jadi make up, tukang make up nang memake upi pengantin, dipaksanya memake upi muhanya juga. Padahal ini bukan pemain inti, bukan pengantinnya. Dayang aja lah anggap, umpat juga berhimat. Jam berapa make up? Jam 3 subuh, jam 4. Tabal pulang. Yang ulun pikirakan apa nah? Kayak apa sembahyang subuh berwudu? Sudah tahu anggota wajib basuh wudu itu muha. Dan wudu kada sah apabila ada benda atau hal apapun yang menghalangi meresapnya banyu. Ini make up tabal. Ini putih, muha dulu hilang. Berwudu kayak apa banyu meresap, sembahyang subuh kan kayak apa? Bermake up mulai jam 4, jam 3 itu. Itu nyatakan tuh binian. Kada apa-apa bersubuh sekali, pengantinan sekali semestawa. Mohon maaf tambuk binian ini. Meninggalkan yang fardu gara-gara make up. Tak lalu bebinian kayak itu tuh kada pintar. Pengantinan tuh, makanya lu kuler benar. Mau melihat nang kayak itu tuh. Pusing ngebalak game. Make up nih bina menor. Ya karena kita tahu make up tuh kada sejam 2 jam lah. Ini 6:30 make up sudah bina berarti mulai jam 3 nih make up. Kayak apa sembahyang subuh tadi. Lain hanya pian baudu badahulu. Baudu sudah suci hanya make up nang awal kesan sembahyang subuh kan. Tapi ketika make up tekan tut kira. Nanti ngatakan loh. Sedangkan membasuh muha tuh adalah kewajiban wudu. Kalau banyu sekiranya kadang meresap, apalagi pakai foundation yang apa namanya Kelly kah? Itu banyu mantul. Kadang meresap. Hati-hati benar binian. Kadang dipertahankan sampai sore. Sayang bermake up jangan diapai. Wudunya kayak mana? Bercacap. Kada sah. Gara-gara make up lo bercacap wudu. Nah, di tanah banyu di keran. Kada sah. Bersihi pakai sabun dulu muha. Kayak begitu sayang make up. Nah, pegerang dihimat. Hati-hati benar binian. Nah ini barokah. Wanita kelima yang jangan dinikahi. Yang berjam-jam habis muha jadi disusun, ditata, dicaramin. Yang terakhir syadaqah. Perempuan ke-6 ujar Imam Ghazali jangan dikawini syadaqah ay al-mutasyaddiqatul kathiratul kalam. Perempuan yang katuju bepandir. Babinian yang katuju marotet. Taulah rotet. Orang Banjar tahu tuh rotet. Marotet harus di orang Banjar. Pandir harus. Marudai orang Tanjung. Pandir. Orang renai dah dudukan uyo pepandir. Inya mau mulai. Anjingnya lu ketawa lekam. Gitu panci lah tumbus. Para olahraga. Halaman apakah? Apakah dipandirakan? Itu ngarannya syadaqah, pandir terus. Lakinya lagi bepandiran lawan orang nih, inya dihiga. Laki ini bepandir antar sesama lelakian. Bepandir umpat, bepandir. Nyemnya lo kan, nyemnya.
Ang. Ini lagi bepandir antar lakian, jangan lupa bepandir. Ulun dari gitaan benar. Ulun bepandir lawan kawan ulun, anggap ini ada membawa bini mungkin dari mana. Ulun bepandir masalah apa? Umpat menyusur bepandir binian deh. Gergitan kita sebagai lakian. Nah aku pandir ini laki, kan pandiran lakian apa ya keempat bepandir. Wah aneh lebih pengen ini aja. Jangan betul pandiran lakian. Syadaqah dalam bahasa Arab. Marudai harus bepandir, apa aja dipandirakan. Mulai kisah dapur, kisah sekolahan, kisah sinetron, kisah orang selingkuh, ujung-ujungnya kena gibah toh, mengisah memandir orang, kisah sampai Jokowi dipandirakan. Mengapa pemilihan memandirakan presiden? Kada penting lalu. Aduh, itu ngaranya syadaqah. Marudai. Nah, binian yang kayak itu ada baik. Binian yang bagus itu nang tahu sikon, tahu situasi. Kalau nang bepandir antar lalakian, jangan umpatan bepandir di situ. Tapi jual lakiannya sama nih. Amun binian dan binian lagi bepandiran, jangan umpatan dia. Ini binian antar istri lagi bepandiran antar buahnya, beparak nang laki. Anu kayak apa kisahnya tadi kayak apa aja. Maka kalau tangan-tangan, anu kan ulangi kan kayak apa kisah. Lakian gitu kada ke ini lagi ada. Kau amburakan ke sungai. Umpak bepandir, pandiran binian, paraya berjauh hikam sebagai lakian. Sama, jangan gitu juga lakian ya. Nah ini 6 wanita yang kada bagus dinikahi. Annana. Pertama nang garing terus atau bepada garing terus. Nang laki lagi andak malam, ulun garing kai. Esok pulangnya apabila jatah ulun aduh. 2 bulan gitu aja. Meladak lintuh laki. Kehibakan. Itu annanah yang pertama. Yang kedua hannanah, merindu lawan laki terdahulu. Hingga kisah laki terdahulu. Game. Tak salah ambil bini biar mau kebala. Itu tadi yang kedua, hannanah. Yang ketiga jadi Imam Ghazali, mannanah. Mohon maaf, yang kedua mannanah. Yang ketujuh mengukit kebaikannya. Yang ketiga hannanah, merindu pada suami terdahulu atau anaknya dari pernikahan terdahulu. Yang keempat handaqah, ketujuh beitihi barang lalu handak, berpaksaan minta tukarakan. Yang kelima barakah, yang ketujuh bersolek, berhias diri terus berjam-jam dicaramin. Yang terakhir tadi syadaqah, marotet, marudai terus berpandir kada bampihan, kada bekaringan untung. Nah itu jangan dinikahi. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita tutup sedikit membaca tahlil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha